Kohranhai in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Ei ram hripui leng vel leiin puitling Sunday School ei lo nei hlak hai khawm nei thei ta loin ei um a. Pathien thua inchawmna online sermon hmangin kohran chun ei thaw mek laiin puitling Sunday School tak hi ei hang tlansan veng veng ta a. Chuong lai chun ei hotuhaiin ruokna thar hung siemin puitling Sunday School class khawm hi online-in pe suok inla ti rawtna a um a. Ei reng a rem lem chun ei hlawkpui ring a um naw a. Amiruokchu khawvel technology hmang phak hai ta dingin hlawkpuina, Pathien thu lo inchuk vena ṭangkai taka an lo hmang beisei neiin hi online class hi ei hung ṭan a. Hmasa taka dingin ditsakna peka ka um khawm lo um ka ti a. Ei syllabus ang dungzuiin ei maksan tahai kha thaw ta loin, syllabus ang dungzuia ei hun bi peia class ei hung hmang pei ding a ngai ei tih. Ei syllabus ang dungzuiin tuta ṭuma Sunday School ei hmang ding hi Mathai bung 15 a nih. Mathai bung 15 sunga hin thupui ṭhenawi pali a um a. Inthieng nawna hung suok, baua lut ni loin sungrila inthawka hung suokin mihriem a sukpawr che ti thu chang 1-na le chang 20-na inkar sung khan ei hmu a. Chang 21-a inthawka chang 28 chen kha Kanan nuhmei ringna thu a nih a. Chang 29 le 31 inkar khan damna tam tak Isu'n a sukdam thu ei hmu bawk a. Mipui 4000 vai thu chang 22 le 29 inkar khan a hril thu ei hmu bawk a nih. Chuong ṭhe lihai chu tawi te tein ei lo sui zo dingin ei hung hril tum ding a nih. Chang 1-a inthawka chang 20-na. Inthieng nawna hung suok, baua lut ni loin, baua inthawka hung suokin mihriem a sukpawr che ti thu. Hi taka hin lai thu hung suokna hi ṭhuoiruoihaiin, Isu ṭhuoiruoihaiin bu an fakin kut sawp loin an fak hlak a ni awm a. Hi thu hi Pharisai le lekha ziektuhaiin an hrietin Isu ṭhuoiruoihai chu upahai thurosie bawsetua ngaiin Jerusalema inthawkin an hung veng veng a, Isu kuoma an hung complain a, soiselna, hekna ei ti ding an hung siem a, hieng angin an hung hril a nih. Ieng dinga i ṭhuoiruoihaiin upahai thurosie dan chu an bawsiet hlak am a na? Bei an fakin kut an sawp ngai si naw a, an ta. Bei hi an bu a ni leiin bu fak pangngai hrilna niin an lang. Kut sawp thu an hril hi hriselna tieng an ngai poimaw leia an hril niin an lang naw a. Chu nekin sakhuona le inzawma ser le sang thil an hrilna, an ngai poimawna an suklangna niin an lang bawk a nih. Exodus bung 30 chang 17, 21 inkar sungin chun Israel thiempuhaiin temple ser le sang an thaw ding pha an kuthai an sawp hlak thu ei hmu a. Pharisaihai chun hieng danhai hi mipui vantlangin nitin nuna an hmang dingin an lak lut a. Chu chu ṭhuoiruoihaiin an lo thaw naw leia an soiselna a nih. Chang 3-na le chang 6-na inkar khan Isu'n a dawnna ei hmu a. Nangni khawm ieng dinga in thurosie leia Pathien thupek in bawsiet am a na, tiin a lo dawn a. Upahai thurosie sie chunghnung lema Pathien thupek an bawsietna a hril lang pek chu chang 4, chang 6 inkar sung khan an lang a. Pathien dan thu chun Exodus bung 20-na chang 12-a chun i nu le pa chawimawi rawh ti a nih. Isuin a dawn letna chun, i nu le pa chawimawi rawh, tukhawm a nu amanih a pa amanih hrilse taphawt chu thi ngei raw se ti ni sia tiin. Hi laia nu le pa chawimawi ti hi, nu le pa inza ringawt hi nu le pa chawimawi a kawk zo naw a. Nu le pa inzana khela, nu le pa mi enkawltu le mi hringtu chu, nauhaiin enkawlna le an poimaw po po an dam sung nia phuruk pekna mawphurna chu nau kuta a um a nih. An thurose dan chun, min Pathien kuoma a nei po po pek chun, nu le pa laka a mawphurna a filim a nih ti a nih. Chuonga thaw thei ngai lem chu anni huna khan an ngaisangin an ngai ropui em em khawm chu lo ni ngei a tih. Pathien dan ngir zing i nu le pa chawimawi rawh ti a nih. Ziek danga chun i nu chu a tar hnung khawmin hmusit naw rawh ti dam a la ni pei a, chu chu Pathien dan ngir zing a nih. Chu dan ngir zing chu upa thurose dan an nei chun, sie chungnung lemin miin a thil nei hmanga, a nei po po hmanga Pathien ta dinga a pek chun nu le pa laka a mawphurna chu a tlak a nih. A nu le pa a enkawl ta naw khawmin a poi ta naw, a mawphurna tlak zo ta ti ang deua thurose inchuktirna chu an fepui niin an lang a. Chuleiin chun Isuin, nangni khawm ieng dinga thurose leia Pathien thupek in bawsiet am a na ti chu a lo dawn la a nih. Chuonga Pathien thupek hai neka thurose dan hai an ngai poimawna chu Isai bung 29 chang 13 hmangin hieng ang hin Lal Isuin chang 8-na khan zilna kawkna a pek a. Chang 8-na chun, hi hai rawi hin an bauin an mi chawimawi a, an lungril ruok chun an mi hlat si a. A umzie chu Pathien thu awi angin an inlang a. An bauin Pathien an chawimawi a, an lungril taka chu Pathien le an kar hla taka an sie ti a hriet leiin Lal Isuin anni kawkna hi thu hmang hin zilhauna a pek a nih. Chuonga a hril zing lai chun, tekhi thu hmangin hieng ang hin a hril zui a. Chang 10, chang 14 kar sung khan. Baua lut chu mihriem sukpawr chetu a ni naw a. Baua inthawka hung suok chu, chu ngei chu mihriem sukpawr chetu a ni lem, tiin tekhi thu a hung hril a. Chu thu chu Pharisai ruol chun an hriet chun an lung a awi naw em em a. An lungawi naw thu, an lungni naw thu chu Isu ṭhuoiruoihaiin an lo hriet a. Isu kuoma an va hril sawm a. Isu chun hieng angin a dawn a, thing tin ka Pa vana mi phun naw chu phawiin um an tih. Mitdelin mitdel a ṭhuoi chun khura tlapui a tih. Hi thu hi Pharisaihai kawkna a tina a nih. Phawi hmabak, khura tla hmabak ang a hrilna deu niin an lang a nih. Hi tekhi thu hi ṭhuoiruoi laia mi Peter chun a hriet fie naw ning a ta, Lal Isu kuoma chun tekhi thu chu hril fie dingin a phut a. Chang 15-na le chang 20-na khan hieng hin hrilfiena Isu'n a hung pek ta a nih. Baua lut a ti hin fak thil a hrilna a nih a. Baua lut chun phing sunga a lut a. Phingin fak le dawn a lut lai chu a soi chip a, inhnawmna a suok nawk a. An zo vel a. Baua inthawka suok ruok chu lungril ngaituona inthawka hung suok hi ngaituona suol, tuolthatnahai dam, uirekna dam, inditnahai dam, ruk inrukna dam, inhekna dam, hrilsietna dam, chuonghai po po chu hi sungrila inthoka hung suok bawa suok chun hi mihriem hi a sukpawr che a nih ti chu a hril tumna lem a nih. Thuthlung hlui ser le sang danhai kha Isu le a sandamna sinthaw ding inentirna fawm a lo ni a. Danin a lo inentir pa tak an hmabula a ngir zing ta khawmin, Pharisai le lekhaziektuhai chun an la hmu ṭhel ta rawp a, an mit a la del ta rawp a nih. Chuleiin tak chu ning a ta, mitdel chun mitdel a ṭhuoi chun khura a tla ding a nih, a tina san khawm a ni el thei. Lal Isu'n a ngai poimaw chu sungril tieng pang hi a ni lem a nih. Ṭhehnawina pahnina dingin, Kana nuhmei ringna thu chang 21 le chang 28 inkar suok. Isu chu Tura le Sidon biela a fe a. Hi hmun hi Jentailhai ram ni sienla, Juda mi tam tak an um ve a nih. Hi an va fena hmuna hin Kanaan mi nuhmei pakhat lo um a, a naunu chu kawrhriin a man a nih. Beidawng em emin a um a. Lal Isu a hung a nih ti a hriet chun a hung suok a, chu mi nu chu, "Lalpa, David Naupa, mi lunginsiet rawh. Ka naunu kawrhriin a man tlat a nih," a ta. Isuin iengkhawm a dawn naw nih. Ama nu lak chu a khek zuol deu deu a. Chuong a khek, a khek lei chun ṭhuoiruoihai beidawng chun Isu kuoma chun ngai poimaw dingin an va hril a. Isu'n bau khat khawm a dawn naw nih. Chu nek hmanin Israel hnam laia beram inhmang kuoma naw chu tir kan nawh, tiin a dawn a. Chu chau chu ni lovin, nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek chu a mawi nawh, ti ṭawngbau pahni hi, hi mi nu le inzawmin Isu'n ṭawngbau suok a nei a nih. Israel hnam laia beram inhmang kuoma naw chu tir kan nawh ti hin, Israel hi a hnam pumpui hi inhmang an nih ti ang zawng a hril tumna niin an lang naw a. Israel hnam sunga inhmanghai a ti lem chau a nih. Chun, Lal Isu kha Israel hnam ta ding chauha hung a ni naw a. Pathien hnam thlang an nina a thlur bikna thu a hrilna lem niin an lang bawk a nih. Chun, nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek a mawi nawh ti hi vawisunin mi tu amanih ui ang chau, annawleh ui le hang hril hme hang tek hi inla chu ngaitu ta dingin a mi va hmusit de, a mi va tham naw de, ui ang chauin a mi biek a nih, ui ang chauin a mi ngai a nih ti chu hmusit em em, intham naw em em a inngai thei niin an lang a. Amiruokchu hi thu a tlangna leilung en chun Jentailhai hi ui anga hril hmena a um zeu zeu a ei Bible-a hin. A san chu Israelhai kuoma Lalpan dan fel takin a pek a, fak thieng le fak thieng naw danhai khawm a pek a nih. Jentailhai ruok chun Israelhai angin fak thieng le fak thieng naw dan an nei naw leiin an hmu hmu ui angin an fak a. Chuleiin chun Jentailhai chu ui anga zuk hril hme kha a um zeu zeu a nih. Amiruokchu hmusitna ṭawngkam niin an lang bek bek naw nih, an ngirhmun enin. Kanaan nuhmei nu hin hieng ṭawngbau dawng sien khawm, Lal Isua damna hun hi a hriet chieng tlat a. Damna a nei a nih ti a hriet chieng tlat leiin, damna beisei hnung tieng intawl nekin Lal Isu a hnawt zui tlat lem a nih. Nauhai kuoma bei lak peka uihai kuoma pek a mawi nawh ti thu a dawng lai khawmin ama chun uihai khawmin an puhai bei hlek tla an fak hlak tho an nawm tiin a dawn a. Hi a ṭawngbau hin Lal Isu hi a hne em emin an lang. Lal Isu khawm a lawm em em a. A insunga damna a tlung pha a nih. Isua ringna an nghat ngamna kha damna a chang phana a nih. Malsawmna a chang phana a nih. A pathumna dingin, damnaw tam tak Isu'n a sukdamna. Chang 29 le chang 31 inkar sung khan, Sidon le Tura biela inthokin Galili tieng a pan tung a. Galili dil kawl tlang pakhata chun an ṭhung ta. Chutaka chun mipui tam tak an hung khawm a. Damnaw kebaihai dam, lawn thei lohai, mitdel khaw hmu thei lohai dam, piengsuolhai dam, ṭawng thei nawhai dam, Lal Isu kuoma chun damnaw tam tak el an hung ṭhuoi a nih. Chuonghai chu Lal Isu'n a hmu a, a lunginsiet a, damna an chunga an tlungtir a nih. Ṭawng thei nawhai an ṭawng a, kebaihai an hung ṭha a, an lawn thei a, piengsuolhai an hung ṭha a, mitdelhai mitvarna an hung chang a. Chuongchun damna changtu tam tak an um a. Lal Isu'n chuonga damnaw chi tinrenghai a sukdam ti mi tam takin an hmu chun Israel Pathien chu an inpak ta a nih. Pathien thilmak thaw mi'n a hmu pha chun, Pathien thilmak thaw mi'n a hriet pha chun, a dawng pha chun, a chang pha chun, a chunga Pathien ṭhatzie le ropuizie le thilthawtheizie mi'n a hriet chieng pha chun, Pathien hi an pak hlak a lo nih. Ei inchuk ding poimaw tak a nih. Ṭhelina, mipui 4000-hai thu, chang 32-na le chang 39-na inkar mi hril pek a. Bung 14-na khan mipui 5000-hai thu ei lo inchuk ta bawk a. Tlawmin an ang vanga chu thu hran a nih, tlakna hmun hran a nih, event pahni a nih ti kha ei hang hril hmasa nuom zawk a nih. Chang 32-na, Isu'n mipuihai ni thum lai ka kuoma an um ta a, fak ding iengkhawm an nei naw a, ka lunginsiet bek bek a, bu ngheia in tieng an kir chu ka phal naw nih, ti a lunginsietna le mipuihai a ngaituona thu ṭhuoiruoihai kuoma a hril a. Ṭhuoiruoihai chun Isu kuoma chun mipui hieng zat zat khawp, na khawp bei phek, chuong zat lawm lawm chu thlalera khawlaia hmu kan ta, an ta. Isu'n an kuoma bei phek iengzam in nei a ta, anni chun phek sari le ngate tlawmte le an ta. Chuonghai chu Isu kuoma chun an hung chawi a, Isu'n mal a sawm a. Ṭhuoiruoihai kuoma pek a, chuongchun an semtir ta a. Mipuihai kuoma chun an rengin an khawp tawk sengin bei le nga malsawma um chu an fak ta a nih. Hi lai thil mak tak a nih a. Isu'n mal a sawm khan voi le khat lova hung pung thut chu niin an lang naw a. An sem khan sem tawp um thei ta lo khan lang khan an sem an sem el khawm chu niin an lang. Leiin chun thil mak a nih. An rengin an fak a, an khop tawk seng an fak hnungin a chuong bawm sari, ziek ṭhenkhata bawmrang sari ti nia, a chuong a lo um a nih. Nuhmei le naupang tiem loin mipui 4000-in an fak a nih. A tlangkawmna thei angin tawi tein hang hril ei tih, a bula inthokin. Mihriem sukthieng nawtu chu baua lut ni lem loin, baua inthoka hung suok, chu chu lungrila inthoka ngaituona, thil ṭha naw tinreng hung suok hi a nih, mihriem sukpawrchetu chu. Hi thu hin mihriem chu piengpui suolna nei a ni zie a mi sukchieng pek niin an lang a nih. Kanan nuhmeinuin Lal Isua damna um a hriet chieng a, damna beiseia a ring tlut, an nghat tlut leia a chunga, a insunga damna a tlung ang khan, Pathiena innghat ngam, Pathiena ring tlut ngam tuhai chun Pathien malsawmna hi an dawng hlak a nih ti hi a mi suklang pek bawkin an lang a. Lal Isuin bei le nga tlawmte mal a sawm a, a sukpung a. Mi tam tak damna a sem dar ang khan, ei thil nei hi a tam le a chin a tlawm thu ni lova, phal taka Pathien ta dinga ei van hlanna hi mi tam tak damna dingin Lalpan a sukpungin mal a sawm thei a nih ti hi mi sukchieng pek bawk a nih. Fak seng lo tam tak a um a, amiruokchu kha fak seng lohai kha Lal Isu chu iengkim thaw thei a nih a. Malsawmna neitu ni ang hrimin tam takin mal a sawm a, amiruokchu a malsawmna a chuong kha inchek a phal naw a. An ruot khawm tir nawk fawng a nih chuong po kha. Pathien malsawmnahai inchektu ni lova, enkawltu ṭha ni dingin a min chuktir bawk a nih. Le hun sien la kha ngai kha tawi tea Pathien thu ei zuk inchuk tlang dinga ei dit hai chu a nih. Lalpan thu malsawm raw se.